Tikulandireni okondedwa nonse amene mukutionera komanso kutimvera mu nthawi yopambana ngati imene tikufunitsitsa tikufunabe kugawananso uthenga umene Mulungu wakumwamba watikonzetsera mu tsiku la lero mu nthawi ngati ino imene mukutionera komanso kutimvera. Muli ndine Busa Albert Kampangaza chokera ku Nampala district pana Thenje. Mutu wa phunziro lathu lero kapena kuti mu nthawi inoyo mutu wake tikuutchula kuti samalani ndi munthu. Samalani ndi munthu. Mwina ena mungachike mu chichewa china chakuti kumasamala ndi munthu. Kumasamala ndi munthu. Tiwerenga kwambiri kuchokera mu chapter chokhazikika chimeneno ndi buku la 2 Mafumu chapter 8, 2 Mafumu chapter 8 kuyambira verse number 7 kutsika musi. 2 Mafumu chapter 8 kuyambira verse number 7 kutsika musimu. Koma tisanayambe zonse tatiyeni tipemphere. Mulungu wathu wokonda amene muli kumwamba, khalani feni pamene tikulankhula mawu anu, tikugawana uthenga wanu. Mutilimbikitse tonse ndi kulankhula nafe mwa chikondi chanu mwa Yesu Khristu yamika. Amen. Okondedwa, tikutero kuti kumasamala ndi munthu kapena kuti samalani ndi munthu. Ifeyo ngati anthu tinena kudziwa kuti tikukhala mu dziko lovuta kwambiri. Tinena kudziwa kuti tinayenso munthu wafika poyipitsitsa kwambiri, ndipo kuyipa kwa munthu sikudayamba lero. Kuyipa kwa munthu kudayamba pakanthawi. Tikawerenga buku lopatulika buku la Genesis chapter 6 verse number 5. Genesis chapter 6 verse number 5 timapeza mawu amene Mulungu wakumwamba pamene Bible likutilankhula. Pamene Bible likuti ndipo anaona Yehova kuti kuyipa kwa munthu kunali kwakukulu pa dziko lapansi, ndiponso kuti lingaliro zonse za maganizo a mitima yawo zinali zoyipa zokhazokha. Kuyipa kwa munthu kukupezeka kukuyamba kuonekera poyera pamene tikuona m'buku la Genesis, chiyambi cha uthenga. Ndi Bible likuti ndithu Mulungu ataona pa dziko lapansi, adaona kuyipa kusokonekera kwa dziko, kuti ndithu lingaliro la munthu chilichonse kuganiza ndi choyipa chokhachokha. Choncho munthu anaoneka kukhala munthu wopandukira, kukhala munthu wosamvera kuyambira pamene atangochimwa. Mu Genesis chapter 6 imo mukayamba kuyiwerenga kuyambira verse number 1 akufotokoza za kuyipa kumene ana anthu ndi ana a Mulungu anaphatikana natengana nakwatirana. Ana a Mulungu anapita kukadzitengera okha ana a wanthu. Imene mukhayiona nkhaniyo mupeza kuti mmene akukamba za ana a Mulungu akukamba za mbumba yosankhika ya Mulungu wakumwamba imene ndi ana a Abrahamu ana Seti amene analowa m'malo mwa Abel amene anaphedwa pamene amapereka nsembe. Ndipo ana anthu amene ali a Kaini akuti anaphatikira ndi ana, ndi kunabwera chisokonekero tsopano mu kapembedzedwe ka Mulungu woona wathu wa Mulungu wakumwamba amene yuyu anthu namapembedza mitengo, anthu namapembedza zosiyanasiyana zosema ndi whatsoever zimene anthu amapembedza ngati milungu yawo. Uku kunali kusokonekera kwa anthu. Ndi pamene mu verse number 11 ya Genesis chapter 6 Bible likupitiza kulankhula ndithu kunena kuti ndipo dziko lapansi, mmene tikamba za dziko lapansi tikulankhula za wanthu, ndipo dziko lapansi amene ali anthu linavunda pamaso pa Mulungu. Dziko lapansi ndipo linadzala ndi chiwawa. Zinthu zidasokonekera tsopano. Dziko linavunda linadzala ndi chiwawa. Anthu tsopano zimapeza kuti angopanga za maganizo awo zakuti anthu anachita kulengedwa, zimenezo anthu anayiwala, aliyense amapanga zake. Mwakaona okondedwa mupeza kuti Mulungu wakumwamba anafika pokwiya kwambiri. Bible mu verse number 3 Bible likuti ndipo Yehova anayankhula mawu akuyakuna kuti mzimu wanga sudzalimbanaso ndi munthu ku nthawi zonse. That's Genesis chapter 6 verse number 3. Mzimu wanga sudzalimbanaso ndi munthu ku nthawi yonse. Mukapita verse number 6 ndakuti ndipo Mulungu anamva chisoni chifukwa anapanga munthu. Munjira ina Mulungu akudandaula chikumvuta mu mtima, anavutika mu mtima chifukwa anapanga munthu. Mu verse number 7 ya Genesis chapter 6 ndi pamene tsopano Mulungu wakumwamba kuti ndidzafafaniza munthu amene ndidalenga. Choncho mukhoza kuona kuti munthu adafika povuta namvutitsa m'maganizo Mulungu amene ali mulengi wake, chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Ndiyeno inu ndine tinena kukhala anthu osamalitsa kwambiri ndi munthu. Munjira yakuti munthu adayipa, munthu sali sobwino, abusa wena amalalikira uthenga wawo.
ndakulalikira uthenga wawo abusa amenewa akunena kuti panalipo mayi wina amene anakoza chiwembu chofuna kupha mamuna wace. Ndi anampangiradi chiwembu mayiyu, mamuna wake uja naphedwa kuti mkaziyu atenge chuma. Ndi mkazi zinathekadi mapulani yake, anapanga chiwembu mpaka nafika polanda chuma chawo chomwe chimene chinali chawo ngati cha banja. Mkazi akupanga plani yokapha mamuna akufa chifukwa choti mkazi akufuna zonse zikhale zace. Ameneyo ndiye munthu amafunitsitsa chilichonse chikhale chace. Munthu ndi wovuta, munthu ndi osaweruzika. Bible likuti Mulungu wakumwamba adakwiya naye kwambiri. Mutaona nkhani imene kuchitika mu buku la 2 Mafumu chapter 8 verse number 7. Ndiwerenga nanu 2 Mafumu chapter 8 verse number 7. Pamene Bible likulankhula kuti ndipo Elisa nkhani ndi pamenepo ndi Hazaeli mfumu ya Aramu imene tsopano ikulankhula za nkhani ya Hazaeli komanso nkhani ya Elisa ndi Ben-Hadad. Amene tiawunikire kwambiri ndi atatu amenewa, Elisa, Hazaeli komanso Ben-Hadad. Ndi verse number 7 ya 2 Mafumu chapter 8 Bible likuti ndipo Elisa anafika ku Damasiko podwala Ben-Hadad mfumu ya Aramu. Ndipo anamuwuza kuti munthu wa Mulungu wadza kuno niti mfumu kwa Hazaeli. Tenga chaufulu mdzanja lako nukamkumike munthu wa Mulungu, nukamfusire Yehova mwa iye kuti ndidzachira kodi nthenda iyi. Verse number 9. Namuka Hazaeli kukakumana naye napita nacho chaufulu ndicho cha zokoma zonse cha Damasiko, zokoma zonse za Damasiko, zonse za ngamira 40 kapena 40. Nafika naima pamaso pache nati, mwana wanu Ben-Hadad mfumu ya Aramu wandituma ine kwa inu, ndikuti kodi ndidzachira nthenda iyi. Nanena naye Elisa, kamuuze kuti sudzachira konse popeza Yehova wandionetsera kuti adzafa ndithu. Verse number 11. Ndipo anayang'ana ndi chidwi uyu tsopano Elisa kumuyang'ana Hazaeli. Ndipo anayang'ana ndi chidwi mpaka anachita manyazi nalira misonzi munthu wa Mulungu. Nati Hazaeli, muliranji mbuye wanga? Nayankha iye, popeza ndidziwa choyipa udzachitira ana a Israeli, udzatentha malinga awo ndi moto, nudzapha anyamata awo ndi lupanga, nudzaphwanya makanda awo, nudzang'amba akazi awo okhala ndi pakati. Bible kuti mmene tsopano Hazaeli amene wamva mfumu Ben-Hadad kuti uku Elisa wabwera mneneri wa Mulungu, mukamkumbukira Hazaeli kapena mukamkumbukira Ben-Hadad makamaka ndi Elisa. Ben-Hadad ndi Elisa muwapeza mu chapter 6 cha buku la 2 Mafumu, amene tsopano akuchita chochitika china mu 2 Mafumuyo chapter 6 verse number 8 kutsika musi, pamene Ben-Hadad akunyamuka pamodzi ndi asilikali ake ala mulendo ku Israeli kumene amafuna tsopano akatsire nkhondo ana a Israeli. Mmene akunyamuka Ben-Hadad pamodzi ndi asilikali yake ndi akamanga misasa yawo, akamanga zigono zawo kunja kuwatchera kuwaduzira ana a Israeli kuti akafika kumeneko adziphedwa. Komano chikumpeza Elisa Mulungu akumuonetsera kunena kuti kwabwera adani. Elisa akutenga uthenga ulendo wa mfumu ndi akuwauza mfumu ana a Israeli amene amakhala ku Samaria, ndi akuwauza inu kwabwera adani, mwauza nanu onse a Israeli onse asapite asatsikire kumeneko kuchigwa, chifukwa kuchigwa kumeneko kwabwera Aaramu. Ndeno Ben-Hadad anadabwa akuona kuti Aisraeli sakubwera kumene anawaduzira anawachingira kunjira kudambo kuchigwa, ndi akudabwa akukambirana ndi nzake mu chigono chawo. Ndi mmene akulankhulana zikutheka bwanji ana Israeli sakubwera popeza nthawi zonse amadutsira konkono. Ndi mnyamata wina akuyankha, apekere inu mfumu musadabwe, ku Israeli kuli mneneri amene amamva zokambirana zawo, ngakhale za mkati mwa chipinda chanu amamvetsera, amene ndi wodabwitsa kwambiri. Ndi mfumu ikunyamuka tsopano ulendo wauza anyamata ake asilikali ake kuti tapitani mukangwire ameneyo, mungwire ndi cholinga chakuti ameneyuyu asatilepheretse cholinga chathu chakuti tithane nawo ana a Israeli. Ndi akunyamuka tsopano asilikali pamodzi akunyamuka chigwirizano cha ulendo ukafika kuti athane tsopano ndi mtumiki wa Mulungu Elisa.
mmene asitikali onse akungana akufika pa nyumba tsopano chifukwa anthu akuwuzidwa kuti mnyamata amene Elisa amakhala ku Dotana ndi akunyamukulendo ku Dotana ndi mmene afika pa nyumba ku Dotana aizungulira nyumba ya mneneri Elisa azungulira nyumba ya mneneri Elisa onse asitikali chidwi chawo chili pakuti tingwire Elisa aphedwe Elisa alangidwe chifukwa akutilepheretsa mission yathu yakuti ife taononga na Israeli. Ndi pamene Bible likutitsimikizira kuti nthawi yomweyo mnyamata wake wa Elisa akudzuka mamawa mmene akutakataka ndi ntchito zake pakhomo akuwaona asitikali akuzungulira nyumba iyi agona asitikali ena atchera zida zawo ndi mnyamata akutuluka kalanga ine mbuya wanga kukuwa mnyamata kulira kalanga mbuya wanga tichitachi tipuluka ndi mmene Elisa kudabwa kuti chikuchitika ndi chani mnyamata akumuonetsera za asitikali akumfotokozera za asitikali amene ali panja. Elisa Bible langa likundifotokozera kuti Elisa adafika popemphera pemphero limene mukupemphera kwake kwa pemphero la Elisa adapempherera kuti mnyamatayo maso ake atseguke kuti aone zodabwitsa zimene Mulungu wakumwamba kuwachitira powatchinjiriza. Choncho ndingowerenga verse limeneli pamene akunena verse number 16 2 Mafumu 6 verse 16 ndipo verse 16 nati iye usaopa pakuti okhala pamodzi ndife achuluka koposa aja okhala pamodzi ndiwo. Ndipo Elisa anapemphera nati Yehova muntsegule maso ache kuti aone. Pamenepo Yehova anamtsegula maso mnyamatayo napenya iye ndipo taona paphiripo panadzala ndi akavalo ndi magaleta amoto akumzinga Elisa. Mnyamata akuzindikira tsopano alamene ndinayo Elisayo siwamasewera. Mnyamata akuzindikira akuti mmene Elisa wangopemphera kuti Mulungu mumpenyule maso mnyamatayo. Mnyamata akuona zimagaleta za moto chimene chichitetezero chachikulu kwambiri chimene chawazinga chimene adaniwa akulephera kulowa kuti agwire Elisa ndi mnyamata wake chifukwa chachitetezero chakumwamba. Ndimafuna ndilankhule ndinu okondedwa amene mmapemphera komano nthawi zina mumaona mavuto akukutani mumaona mavuto akupanikizani mumaona mavuto akuzingani. Bible kuti mmene Elisa atazingidwa ndi adani pamodzi ndi mnyamata wache angelo Yehova adawazungulira adawazinga kuwatetezera magaleta amoto akumwamba adatsika kuwatetezera. Ndi chifukwa chake m'buku la Masalimo limafotokoza kuti mngelo wa Yehova amawateteza ndi kuwatchinjiriza onse akumopa iye amawazinga ndi kuwatchinjiriza kuwatetezera kuti anthuwa akhale mutetezo chake fa kukhulupirira wa mwamba. Choncho mnyamata mmene waona tsopano akuona zimagaleta ndi Elisa akupempheranso pompo chifukwa cha asitikali amene ali kunja ndi akuwafuza mufuna ndani anthu achaje tifuna Elisa ala chabwino Elisa ameneyu mwampeza Elisa ameneyu mukumfuna komano pompo Elisa akupemphera pemphero ala Ambuye mulole muwapatse khungu anthu amenewa. Ndi anthu achananda chikhungu tsopano samaonanso ni khungu imene ndi anthu akuyenda ndi Elisa ali mu dzindilondola ineyo kuti ndikulonetseni ndikulozereni kumene mwena kufika ndi akupita nawo anyamata mpaka ndikufika kwa mfumu ya ku Samaria ana a Israeli ndi mmene akufika tsopano mfumu akumulandira ndi chimwemwe ndipo nadza asitikali mfumu pompo ikulankhula masangala kuti waphe asitikali a Aramu. Komano Elisa kuti musawape apatseni chakudya akuwaphikira zakudya kuwakozetsera asitikali wonse nadya atapenyula maso awo Mulungu ataonetsa kuti akafika mkati mwenimweni mwa adani mkati mwa Samaria mkati mwana Israeli. Ndeno okondedwa mmene asitikali akudya akuyang'anizana ndi nkhope zodabwa zoona kudakwa adani kuti phikira chakudya. Ine ndimandifotokoze choncho okondedwa chifukwa focus yathu ili kutsogolo kwa nkhani komano mukadakhala ino ndine kodi chakudya chimene anthu yawawa akadakonzetsedwera mukadakonza inu chikadakonzedwa bwino akanakhala zimayi alero kodi sakanatsira mankhwala mukanakhala inu ndine ngamene tukagula sikanatsira mankhwala komano azimayi amene auza akonze kaya makhuka amene auza akonze onse amene anakonza chakudya chabwino kwambiri fana mulidwa kuti atero. Ndimafuna ndilankhule fundo iyi okondedwa tisamachitira nsanje adani wathu adani athu tidzakonda adani athu tidzapemphererani
adani athu tidzafunani zabwino, adani athu achifukwa chakuti akadzazindikira, adaniwo akadzazindikira amadzaphunzira ndi kulemekeza Mulungu kuona ntchito zathu zabwino. Choncho adani awa m'malo moti aonongedwe akupatsidwa zakudya chifukwa mtumiki wa Mulungu akudziwa kuti sibwino kubwezera ndi kwa mwini wake. Mwachidule kwambiri mmene zinatere panakhala mtendere pakati pa ana Israeli ndi ana Aram, panakhala mtendere kwambiri. Ndi mu chapter chimene tachiwerenga tsopano, chapter 8 verse number 7, Bible mmene likulankhula nkhani ya uyu Hazaeli tsopano akunyamuka ulendo kakumana ndi Elisa mmene akukumbutsidwa ku Hazaeli akulankhula ali ndakupezani nene mtumiki wa Ambuye, ndatumidwa ine mnyamata wanu ndi Beni-Hadadi mfumu. Elisa akukumbukira kuti Beni-Hadadi ndizoona ndikundziwa, ndi uja anabwera ndi asilikali ake kufuna kutigwira kutipha, ndikundziwa Beni-Hadadi chifukwa iyeyu ndife pali kuyanjana kwabwino tsopano, timagwirizana timamvana, chikondi cha Ambuye chili pakati pathu ngakhale ndi mfumu ya Aramu. Ndi Bible likuti mmene mnyamata Hazaeli tsopano wafika akutenga tsopano mphatso zake zimene zadzaza ngamira okwana 40 nazitenga kupereka kwa mtumiki wa Mulunguyo. Komano chimene chikuchitika ndi chakuti mmene Hazaeli akulankhula tsopano akumfunsa mtumiki wa Ambuye, kodi inu mtumiki, inu mneneri wa Mulungu wakumwamba, ineyo ndatumidwa ndi funso kuti ndikufunseni kuti nthenda imene akudwala Beni-Hadadi mfumu achira kodi? Pamene pagona nkhani yathu kondedwa ndi pamenepo, kodi nthenda imene akudwala Beni-Hadadi achira? Ndeno tsopano akutenga uthenga, mfumu ikutenga, mneneri akutenga uthenga tsopano. Nde mmene mneneri akuchizukuta chinthu chopodzera masomphenya a Mulungu wakumwamba akumuonetsera kunena kuti nthendayi mfumu sichira, ifa ndithu. Ndi mfumu mneneri wa Mulungu akumuuza tsopano Hazaeli, aliwe Hazaeli ukamuuze mfumuyo Beni-Hadadi, ukamuuze kuti sachira, afa ndithu. Beni-Hadadi akutenga kulandira uthenga olemera kwambiri wa imfa oti akafotokozere mfumu m'malo moti pakhale mwina chiyembekezo cha moyo, koma mneneri wa Mulungu sakubisa chimene chona kuchitikacho, akunena kuti umuuze kuti afa ndithu. Ndimafuna ndilankhule ndinu atumiki anzanga, ndilankhule ndinu aneneri a Mulungu wakumwamba, ndilankhule ndinu odzozedwa ake a Yehova. Mulungu akalankhula mawu tilankhule mawu omwewo. Sibwino kumasintha message yochokera kumwamba, sibwino kumasintha uthenga umene Mulungu wakumwamba watipatsa kuti tipereke kwa wanthu. Ngakhale opweteka, ngakhale usangalatsa, uthenga upite monga mmene ulili uthenga, usaonjezedwe, usachotseredwe. Akuunyamula uthenga Hazaeli. Komano mmene Elisa akulankhula ndi Hazaeli akuti Elisa kumuyang'anabe m'maso Hazaeli. Mmene akumuyang'anitsa m'maso mwache ndi pamene tsopano Elisa wayamba kulira, Elisa kukhetsa misonzi. Hazaeli nkhope yake wagwetsa pansi fwa kuchita manyazi. Ndi Elisa amene akutsitsa misonzi, Hazaeli akufunsa, mwatani kodi mbuye wanga mneneri wa Yehova mukulira? Ndi Elisa akuti, iweyo ndikuona uli munthu woyipa kwambiri. Hazaeli ndiwe munthu wachabe, iweyo udzakhala munthu wankhanza kwambiri chifukwa akamwalira mfumu Beni-Hadadi amene atadzakhale mfumu ukhala iwe Hazaeli. Koma iwe Hazaeli ndiwe munthu woyipa, iwe Hazaeli ndiwe munthu wankhanza. Ndi chifukwa chake mukaliwerenga okondedwa Bible lanu mupeza zimene akulankhula Elisa kwa Hazaeli mu verse number 12. Nati Hazaeli, muliranji mbuye wanga? Nayankha iye, popeza ndidziwa yankhule pamene, popeza ndidziwa choyipa udzachitira ana a Israeli, udzatentha malinga awo ndi moto, nudzapha anyamata awo ndi lupanga, nudzaphwanya makanda awo, nudzang'amba akazi awo okhala ndi pakati. Akulankhula Elisa kumuuza Hazaeli nkhanza zoopsa kwambiri. Udzazuza ana a Israeli, udzaotcha malinga wawo, udzapweteka ndi kuzunza akazi oyembekezera, akazi apakati. Ndi Hazaeli akuyankha verse number 9 kuti kodi ndine galu kuti ngachite choterechi? Ndine galu Ambuye mbuyanga kuti Elisa ine kuti ndingachite chote ndine galu ineyo? Ndi Elisa akumuuza kuti koma zimenezo ndaonetsera Mulungu wamwamba ndaonetsera. Mmene Hazaeli akunyamuka ndi uthenga, okondedwa musayiwale uthenga umene Elisa wamuuza Hazaeli kuti akauze mfumu ndi wakuti mfumu isachira, afa ndithu. Message imene Hazaeli wanyamula ndi wakuti Beni-Hadadi afa, nthenda sachira. Ndi akunyamuka Hazaeli ulendo kubwerera tsopano kwa mfumu Beni-Hadadi. Mmene akufika Hazaeli
akutenga utenga tsopano. Afumu amva kuti wabwera Hazaeli. Ben Hadadi ndakumuitanitsa akufika ndakumuuza tsopano, akumfunsa tsopano. Iwe wauzidwa zotani ndi mneneri wa Mulungu? Akumuuza ali mneneri wa Mulungu, mneneri wa Mulungu wandiuza kuti nthenda mukudwala muchira ndithu. Mukati muchiona kondedwa chasintha chichewa. Uyu mneneri wa Mulungu wamuuza kuti nthenda afa, imene akudwalayi afa nayo ndithu. Koma Hazaeli popita kwawo akuti nthenda mukudwalayi mtumiki wa Mulungu, mneneri wa Mulungu wandiuza kuti muchira. Okondedwa ndimafuna ndinene mawu yawo. Munthu musamasewere naye. Munthu ndi woopsa, munthu ndi woyipa. Munthu akufunika kusamala naye. Munthu musamkhulupirire. Akunyamula utenga, akusintha utenga, umene wa utenga bwinobwino, umene mneneri wa Mulungu walankhula bwinobwino, kukausintha kutembenuza. Ndimafuna ndilankhule ndinu anzanga. Amene tikawerenga mautenga, tikawerenga Bible lathu, timafika pomalipotoza Bible malemba kumawasintha ndikuikapo zathu. Danger imeneyo. Mulungu wakumwamba adzaononga mtundu wonse umene umachita motembenuza malemba chonchi. Alipo atumiki ochuluka kunja kuno akulalikira, akutumikira zili zabodza zenizeni zabodza. Akumati Mulungu wanena zakuti asadanene zimenezo Mulungu wakumwamba. Chimenecho ndicho woopsa kwambiri. Limene ndi tchimo loopsa kwambiri. Musaiwale ivi ndikuchivumbulutsa nalemba nkhani yomweyo kuti tisachotsere kapena kuonjezera pa lemba lake la Yehova Mulungu wathu. Hazaeli akulankhula, mneneri imene walankhula musaone mneneri. Chifukwa mauwa akuchokera kwa Mulungu wakumwamba. Mulungu namene akumuonetsera mneneriyo, kumuuza kunena kuti nthendayi afa ndithu, chifukwa akumuonetsera ndi Mulungu. Munjira ina akulankhula ndi Mulungu. Utengawo Hazaeli mama utenga mmene uli akutembenuza nasitha. Basopo ndi mautenga amene timapereka, amene nthawi zina amakonda adzazidwa ndi zathu zolinga mtima wathu. Ndi chifukwa chake sindikudabwa lero lino azitumika ambiri atenga utumiki ngati business. Akulemera chifukwa cha utenga, akamapotoza mautenga akulemera namapanga chuma chawo. Nkhani yake imene. Koma chinthu choopsa chifukwa Mulungu adzaweruza ndithu onse akumatembenuza mautenga for the benefit of themselves, kumadzilemeretsa okha chifukwa cha mautenga. Bible ikuti Hazaeli anasiya choonadi chakechi. Mmalo mutafotokoze choonadi chake anakafotokoza zabodza. Mutaimva nkhani imene kumalizira kumapeto kwake Hazaeli akuti kutacha mamawa kutacha. Bible lanu mukaliwerenga akuti anatenga chimbwi chabwino mwina ifoti yokondedwa werenga nthawi zina timafunika titsimikizikebe. Mukayiwerenga verse number 13 nati Hazaeli, koma nanga kapolo wanu ndi chiyani? Ndiye galu kuti akachite chinthu chachikulu ichi? Naye ayankha Elisa, Yehova wandionetsera kuti udzakhala mfumu ya Aramu. Ndipo anachoka kwa Elisa nadza kwa mbuye wace, ameneyo nanena naye, kamu anakuuza chiyani Elisa? Nati iye, anandiuza kuti mudzachira ndithu. Ndipo kunali mmawa mwace anatenga chimbwi nachivika m'madzi nachiphimba pa nkhope pa mfumu nifa. Ndipo Hazaeli analowa mfumu m'malo mwace. Choncho Hazaeli chimene chikuchitika mamawa akutenga tsopano chimbwi, mwina muchizungu muchichewa china chomveka bwefa muchingereza kuna kuti it's a thick cloth. A thick cloth. Akutenga no ngati chibrangeti mwina momveka bwino. Akutenga chibrangeti nachinyika madzi ozizira napita no chafuta mbuyo ndikukankuta nacho mfumu Ben Hadadi anafera pomwepo. Bwenzi limapusitsa, munthu amapusitsa. Munthu tisankhulupirire koma timkonde. Ben Hadadi anayika chikhulupiriro chake mwa Hazaeli kuti ndi nzake, sangachita chipongwe, koma chipongwe chikukachitika yapa ndi bwenzi lake Hazaeli. Ben Hadadi anamwalira imfa yomvetsa chisoni kwambiri. Adaphedwa Ben Hadadi ndi nzake weniweni. Kodokondera chikhulupiriro chanu mweka kwa ndani. Chikhulupiriro chanu mweka mwa ndani. Yeremia chapter 9 verse number 4 akunena kuti muchenjere naye yense mnasi wace, musakhulupirire yense m'bale wace, pakuti abale onse amanyenga. Choncho muchenjere naye yense m'bale wake, osankhulupirira yense m'bale wace. Komano tidziwe kuti abale onse amanyenga. Yeremia chapter 9 verse number 8 lilime lao ndi mimvi ya kuphera, linena manyengo, wina anena mtendere ndi mnasi wace pakamwa pace, koma mumtima mwace amlalira.
lilime lathu ndiloopsa kwambiri. Munjira ina mtima ndi wonyenga ndi wosachititsika, palibe amene angathe kuuchiritsa. Munjira ina choganiza cha munthu wina simungachidziwe. Munjira ina inu ndine bwenzi lathu tisamale nalo kwambiri ngati ali munthu pasopo. Bwenzi lokonda ndi Yesu, amene ifeyo tikhoza kumpatsa zolingalira za mtima zathu zonse, amene ife tikhoza kumpatsa nkhawa zathu zonse, amene ife tikhoza kumpatsa mavuto athu wonse, amene ife tikhoza kumpatsa zobetchera zonse zimene ife tikumana nazo. Taonera mfumu Ben-Hadad amene akuphedwa ndi nzake. Anzanu amene mmati mayenda nawo, anzanu amene mmati makondana nawo, musamale nawo. Tsiku lina akudza kupangana chiwembu ala anzanu amene. Dziko lino sitidziwana mkati mwa mtima anthu fe cha mkati mwa mtima sitimadziwana, timangoona na zakunja ma actions amene akuchitika. Choncho tikwena kukhala anthu osamalitsa kwambiri. Mulungu akumwamba kuthandizeni, Mulungu akumwamba kusamalireni, Mulungu akumwamba tisamale tonse ndi cholinga chakuti pamene tikukhala ndi abwenzi tidziwe kuti munthu ndi woyipa, tidziwe kuti malingaliro a munthu ndi woyipa ukhaokha. Monga tapeza Genesis chapter 6 verse number 5, nthawi zambiri taona abale akugwa m'mayesero, akugwa mu zoopsa zovuta chifukwa chokhulupirira abale. Munthu ndi wofunika kumangokonda kwambiri, koma chikhulupiriro chanu mukachikhazikitsa pa munthu zoopsa ndithu ndi atsoka atu paja amene amadalira kukhulupirira mkono wa nyama. Anthu amene wonse amakhulupirira anthu anzawo amene wali pa chiopsezo. Yesaya analankhula kale zimenezo. Inu ndine tikwena titenge chikhulupiriro chathu timpatse Yesu. Wena chifukwa chokhulupirira anzawo ndi kunena pano akunong'oneza bondo zawo zinasokonekera, anzawo anapusitsa. Ndi pemphe kwa inu amene muli pa mabanja wanu asamaleni. Mulole mabanja wanu asasokonezeke chifukwa cha anzanu makhalidwe olakwika. Mulole ma business wanu amene muli ma business mukhale ni ma business amene muope nawo Mulungu wakumwamba, musasokonekere chifukwa cha malangizo anzanu. Amene muli muzintchito mulole Mulungu wakumwamba apambanitse ntchito zanu, musasokoneze ntchito yanu ndi kusokonekera chifukwa cha malangizo paena anzanu. Ndifuna ndikupempheni okondedwa, tiye tikondaneni, tiye tituzaneni zoona, tiye tikhaleni anthu amene tikamakhala nthawi zonse tizikhala ndi pemphero lakuti chimene ndikunchitira nzangayo chitabweranso kwa ine ndingachimve bwanji. Munjira ina tiziganizira zabwino za anzathu, tisafunirane zoyipa. Inde mtima wa nzako ntsidya lina, koma Mulungu wakumwamba atithandize. Okondedwa, chikhulupiriro chanu mwachikhazika pandani, mwatsimikizika kumamuza ndani zobetchera zanu. Anthu amayarutsa mukhoza kuwauza lero vuto lanu, mundithandize issue iyi, muwapatsa vutulo aoneka ngati avomereza kuti akuthandizani, koma ndi omwewa amachitenga ndi kukaulutsa kwa anthu wena ndi kumakuyalutsani inuyo chifukwa munadalira munthu. Ndi bwino kwambiri pemphero lanu likhalira kuti Yesu mukhale bwenzi langa lenileni. Ndi bwenzi lokhalo losakhumudwitsa limene lidzatisamala pa mtendere pa mavuto. Mulungu wakumwamba akudalitseni, akutsogolereni mu zonse zimene mukuchita chifukwa cha dzina lake. Tipemphere. Mulungu wathu mulemekezeke ndi kutamandika chifukwa chotithandiza masana wanu. Pamene mukutilankhula mu nyengo ngati imene tikukumana ndi zokhoma ndi zovuta ndi zokhumudwitsa zochokera zina ngakhale kwa abale ndi abwenzi amene ife timati ndi anzathu, koma tapeza kuti bwenzi loposa ndi inuyo Yesu. Chifukwa munthu amakhumudwitsa, ukhoza kumuuza zinthu ndi kukuyarutsa kumene, koma Yesu simmayarutsa wanthu inuyo. Chifukwa ndinu bwenzi lokonda mu nyengo zonse. Mutidalitse tonse aliyense omva uthengawu ndi kuonera, mumpatse chimwemwe chanu chifukwa cha dzina la Yesu Khristu. Amen.